PPOK atau penyakit paru obstruktif kronis adalah penyakit pernapasan di mana dapat menyebabkan seseorang sulit bernapas karena tersumbatnya saluran udara di paru-paru. PPOK menimbulkan berbagai macam gejala, salah satunya adalah batuk. Batuk sendiri bisa berlangsung lama dan sudah pasti pernah dialami setiap orang. Nah, pemirsa, kapan terakhir kali pemirsa batuk? Udah lama sih, udah 3 bulan yang lalu. Tadi Kalau batuk, biasanya sampai sesak nggak? Sok, punya pipis-pipis. Mbak, Pasti menyiksa ya, batuk sampai bikin dada sesak gitu. Lalu, apakah benar batuk berkepanjangan adalah salah satu gejala dari PPOK? Dan sebenarnya penyakit seperti apa PPOK itu? Kita tanya dokter yuk. PPOK itu adalah penyakit paru obstruktif kronik. Dia merupakan penyakit umum yang bisa dicegah dan diobati. Biasanya ditandai oleh terdapatnya kelainan pada saluran napas. Lalu, gejalanya apa aja ya dok? Gejalanya biasanya batuk, sesak, berdahak. Jadi benar, batuk biasanya salah satu gejala dari penyakit paru obstruktif kronis. Lalu, batuk seperti apa yang menjadi gejala penyakit tersebut? Pemirsa tahu. Ada dehaknya nyampe dadanya sek. dahak. Sampai dada nyesek. Senyesek ditinggalin pas lagi sayang-sayangnya ya bu. Nah, kalau menurut dokter, batuk yang seperti apa ya yang menjadi gejala PPOK? Batuk yang terus-terusan atau batuknya kadang-kadang juga bisa. Tapi paling sering lagi itu disertai oleh batuk yang berdahak. Dikutip dari data WHO terbaru, 2,7 juta jiwa meninggal karena PPOK. PPOK termasuk ke dalam penyakit progresif, yakni di mana penyakit ini akan semakin memburuk seiring berjalannya waktu. Lalu, apakah yang menjadi penyebab penyakit paru obstruktif ini? Apa yang menyebabkan PPOK itu? Misalnya, biasanya PPOK itu pada usia di atas 40 tahun, ya, lebih banyak pada laki-laki, dan yang perokok atau terpajan oleh asap-asapan, misalnya tukang penjual sate, ya, atau ibu-ibu yang masak pakai kayu bakar, bisa juga. Tapi bisa juga disebabkan oleh bawaan. Namanya ada defisiensi alfa-1 antitrypsin, itu dari bawaan lahirnya. Ya, semua orang bisa mengalami PPOK, terutama yang terkena terpajan oleh zat-zat toksik tadi. Itu tadi asap rokok, ya, asap-asapan, semua asap-asapan lah, zat-zat kimia di tempat kerjanya. Misalnya kalau dia bekerja, ya, atau tadi itu defisiensi alfa-1 antitrypsin. Jadi, yang menyebabkan timbulnya penyakit paru obstruktif kronis adalah asap rokok, polusi udara, debu dan bahan kimia, hingga genetika. Dalam kasus yang jarang terjadi, faktor genetik dapat menyebabkan orang yang tidak pernah merokok atau yang pernah terpapar partikulat jangka panjang untuk terkena PPOK. Kelainan genetik menyebabkan kekurangan A1 antitrypsin atau AAT. Banyak orang sebenarnya memiliki defisiensi AAT, meskipun hanya segelintir yang menyadarinya. Untuk pengobatannya seperti apa ya? Pemirsa tahu? Itu berobat ke dokter. Ya, paling minum obat warung. Itu pendapat pemirsa. Kalau menurut dokter, bagaimana cara pengobatannya ya? Untuk pengobatan PPOK emang lebih sulit dibandingkan asma. Jadi akan diberikan obat-obat bronchodilator, ya, terus antiinflamasi. Kalau ada infeksi, dia akan diberikan obat-obat infeksi. Tujuan pengobatan PPOK ini bukan untuk menyembuhkan, tetapi untuk mengurangi serangannya dan memperbaiki kualitas hidup saja. Jadi jika pasien PPOK tersebut tidak memakai obatnya, maka ditakutkan serangannya akan lebih sering, sehingga fungsi parunya akan lebih berat dan dapat menyebabkan kematian. Selain dengan obat-obatan, pengobatan PPOK juga bisa dengan cara mengubah gaya hidup menjadi lebih sehat. Terapi oksigen yang dapat membuat napas Anda menjadi lebih mudah dan memasok cukup oksigen bagi paru-paru, dan rehabilitasi paru. Anda bisa mempelajari cara untuk mengendalikan pernapasan melalui olahraga, nutrisi, serta pikiran positif. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Lantas,
Bagaimana pencegahan agar tidak terkena penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK? Pada orang PPOK biasanya kita sarankan untuk vaksin, dilakukan vaksin. Bisa vaksin influenza atau vaksin pneumokokus. Nah, pada orang PPOK juga kita harus memberikan latihan biasanya latihan pernapasan, kita konsulkan ke bagian rehabilitasi medis namanya, itu untuk memperbaiki toleransi latihannya gitu, sehingga dia bisa exercise lebih baik. Cara pencegahan lainnya adalah berhenti merokok, hindari polusi udara. Jika pekerjaan Anda berhubungan dengan bahan kimia, usahakan jangan sampai terpapar. Gunakan masker saat berada di tempat yang sangat berdebu. Biasakan berolahraga dan penuhi asupan gizi. Nah, sekarang jadi jelas ya pemirsa? Jangan lupa selalu dengarkan Kata Dokter di Badar TV agar penanganan terhadap setiap penyakit bisa dilakukan dengan tepat. Tim redaksi Badar TV.